Sepertinya si Sun mulai nyulam ke bulu dewasa deh. Nice. Oke teman-teman, coba lihat. Si Sun mau nyulam ke bulu dewasa, lihat bulu sayap sama bulu halusnya itu mulai jatuhan. Tapi syukurnya walaupun nyulam dia tetap rajin untuk bunyi. Nah seperti biasa, langkah awal tuh kita jadi babu dulu ya kan. Jangkrik juga disiapin, disuapin lagi. Oh iya, perawatanku sama si Sun ini walaupun dia nyulam atau nggak nyulam sama aja ya, perawatanku nggak ada yang berubah. Nah kalau mau ngasih pisang jangan yang terlalu matang, nanti kotorannya banyak dia. Kasih aja yang udah matang-matang dikit gitu. Nah gitu aja kalau perawatanku si Sun nyulam ini. Kalau kalian gimana? Sabi kali kita berbagi pengalaman ya kan. Jangan lupa pantengin terus video aku untuk melihat hal menarik lainnya. Bye bye.